2020-мӗш 22-мӗш ҫулсенче Чӑваш Енре демографи наци проекчӗпе тӑхӑр ҫӗнӗ садик ӗҫлеттерсе ямалла. Вӗсен пӗр пайне хута янӑ ӗнтӗ Элӗкри тата тӗп хулари Лента микрорайонти шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденисенче строительство вӗҫленнӗ. Кӗҫех вӗсем алӑкӗсене уҫӗҫ. Ҫавӑн пекех Благовещенски тата Университетски иккӗ микрорайонсенчи садиксенче ӗҫсем пыраҫҫӗ. Лента микрорайонти Малышок ача садне иртнӗ ҫул раштав уйӑхӗнче хута ямалла пулнӑ. Анчах ӗҫе пурнӑҫа кӗртме май килмен. Мӗне пула йывӑрлӑхсем сиксе тухнине яваплӑ ведомствӑсенче тӑрӑшакансем вырӑна ҫитсе тӗпчерӗҫ. Подряд организацийӗ ӗҫ вӑраха кайнине проектпа смета докуменчӗсене улшӑнусем кӗртнипе ҫыхӑнтарать. Халь садикре патшалӑх пушар надзорӗ ыйтнине тивӗҫтерессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Унтан строительство надзорӗпе Роспотребнадзор тӗрӗслевсем ирттерӗҫ. Кун хыҫҫӑн кӑна шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденийӗ лицензи илме пултарать. Вара тин садик алӑкӗ ачасем валли уҫӑлӗ. Эпир 14-мӗш микрорайонти ача садне хута ярас пирки пуҫтарӑнтӑмӑр. Ҫак ача садне октябрӗн 2020-мӗш ҫулта тума пуҫланӑ. Паян чи пӗрремӗш тӗллев кӗске вӑхӑтра ача садне хута кӗртесси. Лайӑх йӗркеллӗ ӗҫ пырсан объекта апрелӗн 15-мӗш числасенче ачасем садика ҫӳреме пуҫлӗҫ. Кунта паянхи куна чылай ӗҫ тунӑ. Учрежденири стенасене чӑваш тумӗ тӑхӑннӑ сӑнарсемпе, тӗрӗсемпе илемлетнӗ. Пӳлӗмсенче ҫӗнӗ сӗтел-пуканпа кирлӗ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ачасем валли тӗрлӗ тетте туяннӑ. Штата ҫурри таран йӗркеленӗ. Воспитательсем паян тесен ӗҫе тухма хатӗр. Садик 110 ача валли, унта ултӑ ушкӑн пулӗ. Благовещенски микрорайонти ача сачӗ те палӑртнӑ вӑхӑтра ӗҫлесе каяйман. Тӗрӗссипе ӑна хута ямалли вӑхӑта темиҫе те куҫарнӑ. Подряд организацийӗ шантарнине паянхи кунччен тӳре кӑларман. Сӑмах май, ку тӗлӗшпе административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Садик 240 ача валли. Халь кунта рабочисем вӑй хураҫҫӗ. Ҫуртра ӗҫ нумай-ха. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Иван Кучерявый каланӑ тӑрӑх, проекта улшӑнусем кӗртнӗ. Унта хӑш-пӗр коммуникацие шута илмен. Апла пулин те строительсем пӗр чарӑнмасӑр ӗҫленӗ. Ака уйӑхӗнче ҫурта хатӗрлесе ҫитерме шантараҫҫӗ. Садиксенче ӗҫ мӗнле пынине хула администрацийӗпе яваплӑ ведомствӑсем асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Пӑхса тухнӑ ыйтусенчен илес пулсан, стройкӑна тӑсса янӑ вӑхӑтра ӗҫсене туса пыман пирки паянхи куна ҫак объектсем хута яман. Ҫак проблемӑсене майлаштарса ярас тесе кашни эрнинчех канашлусем иртеҫҫӗ. Кашни эрнерех ӗҫ вӑхӑчӗсем мӗнле пыраҫҫӗ тӗрӗслесех пӑхсах тӑратпӑр. Университетски иккӗ микрорайонти ача садне вара ҫак уйӑх вӗҫӗнче уҫма палӑртаҫҫӗ. Паянхи куна ҫурт 87% хатӗр. Лайӑх ҫанталӑк тӑрсан садик таврашне те тирпейлесе ҫитерме палӑртаҫҫӗ ҫав вӑхӑт тӗлне. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Людмила Майкова, Святослав Петров.